ọba má pa mí o, ọba dákun gbà mí lẹ́ni. Ògúnwùsì o, Adéyẹyè ẹni ìtàn, orí tó bá máa dádé inú àgòròdẹ ní tiwa o. Ọrùn tó bá máa lè jìgbàrà lẹ̀kẹ̀ inú àgòròdẹ èyí náà ni. Ìbàdí tí ó lo mọ́sàájì aṣọba tí tanná yìnrìnyìnrìn, àpẹ́ nínú àgòròdẹ èyí náà ni. Ó ti yorí ogbó, ọba kẹ́ẹ̀gbó. Ó ti yorí àtọ́, ọba kẹ́ẹ̀tọ́ kẹ́ẹ̀pẹ́ kẹ́ẹ̀dàgbà bí àwọn àgbà kan tó wá fọmọ owú sóńdè sọrùn tọmọ owú wá jẹjẹjẹjẹjẹ tó fi dókínní. Ọmọ onífẹ̀ẹ́ àbùrẹ́ ọmọ adádé owó rẹ̀ mọ ẹrú jẹjẹjẹjẹjẹjẹjẹ bẹ́ẹ̀ dẹ́fẹ̀ẹ́ òòyè. A kì í dúró kí wọ́n nífẹ̀ẹ́ Ọọ̀ni, a kì í bẹ̀rẹ̀ kí wọ́n nífẹ̀ẹ́.